25 lutego wspominamy świętego Wawrzyńca Bai Xiaoman, męczennika. Wawrzyniec urodził się w 1821 roku w prowincji Koitcheu na południu Chin. Pochodził z ubogiej pogańskiej rodziny. Był prostym, ubogim robotnikiem, który w wieku 20 lat zamieszkał w mieście Guangxi i tam podjął pracę zarobkową. Tam też spotkał katechistę Jeremiasza Liu Tinmei, późniejszego świętego męczennika. Ten opowiedział mu o Jezusie Chrystusie i przygotował do chrztu świętego. Wawrzyniec ożenił się później w wieku 30 lat i zamieszkał w domu rodzinnym żony, gdyż swojego nie miał. Po roku urodziła się jego córka. W 1855 roku został ochrzczony, przyjmując swoje imię Wawrzyniec. Ochrzcił go francuski misjonarz Augustyn Chapdelaine. Wawrzyniec pomagał księdzu Augustynowi później w pracy misyjnej. Już rok później, w 1856, aresztowano księdza Augustyna i fałszywie oskarżono m.in. o to, że prowadził niemoralne życie z miejscowymi chrześcijankami. Był to powszechny sposób oczerniania chrześcijan, a zwłaszcza misjonarzy w tamtych czasach. Wawrzyniec sprzeciwił się tym oskarżeniom i stanął w obronie kapłana. Sam też został przez to aresztowany, torturowany i w końcu skazany na śmierć, gdyż nie chciał wyprzeć się wiary katolickiej. Przed śmiercią poprosił jeszcze żonę, by przestrzegała w życiu 10 przekazań i wychowała córkę w wierze katolickiej. Wawrzyniec zginął 25 lutego 1856 roku na oczach żony i córki. Jego ciało porzucono w lesie na pożarcie przez dzikie zwierzęta. W chwili śmierci Wawrzyniec miał 35 lat i dopiero od roku był chrześcijaninem. Jego córka miała zaledwie 4 lata. Został beatyfikowany 27 maja 1900 roku, a kanonizowany 1 października 2000 roku przez świętego Jana Pawła II. Módlmy się. Wszechmogący i miłosierny Boże, obchodzimy dzień zwycięstwa Twojego męczennika świętego Wawrzyńca, któremu dałeś nieugiętą stałość w cierpieniach. Otocz nas swoją opieką i wybaw od zasadzek nieprzyjaciół. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże.